Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó ze, muttí asó, gom asó né ze? Gom asó, ekkán mosala fusár loito mone hoódde ze, onora yar age boyan goijjé de, añí no accílam. Kemfor mazé maiyafuainde sóori gorédde, sóori thiañ ibá hálal óibo né, berai hái faribó né, fuain suain loi ende fali faribó né? Buijjó né ze, aré sóori gorédde uggúa morotfua ar uggúa maiyafua. Eskulor mazé sóori gorér uggúa maiyafua de ar uggúa morotfua de. Yar baade fílor mazé ham gorér uggúa maiyafua ar uggúa morotfua. Endilla gorí diyé diri diya. Yar baade dusra hotá de, sualor mazé maiyafuaindor abas zin asé ki sotor ói ki no ói ze, yián ekka zainto mone hoór. Maiyafuainde to górot táa foré náki baár neeli fare. Maiyafuaindor abas sotor ói náki no ói, yián ekka onottú zanibálla saijjé. One ekka faile ekka waze gorí mosola ekka boyan goríbolla kucíc goríba buli acá gorí ze. Forda ar hijab, sotor. Añárar aziz sualor juwab, e masala yiánor mazé yar agottúno beca beci sual ibar juwab diya giyé. Maiyafuain, maiyafuain hoó de unottún forda mote sola foribó. Forda ar hijab, sotor ar hijab. Diyan cizore wazahat gora giyé, yiánore de asé onoráre sotor háre hoó, yiánore añárar decor mazé forda hoó, hijab háre hoó, ciz yiánore boyan gora giyé wazehe goríyore. Toi ehón maiyafuain nizor fuaindor muúntun, endilla ma, yáni fuaindor muúntun, zer fuain bafor muúntun, báiyaindor muúntun, muharramator muúntun, beganar muúntun, hoddúr hudud loiyóre forda gora foribó, no foribó, yián córiyote, Kuranot, hádisor mazé fat fat gorí bak gorí diyé. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ahzabor ayator mazé formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Endilla aró ayator mazé, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Endilla aró ayator mazé, ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Aró mutaaddad ayator mazé, ahadisor mazé asé, fordar mutaalleka, endilla hijabor mutaalleka. Hulasa hotá óilde, maiyafuain baár kule hijab sára, endilla sotor sára, forda sára, alga morotfuain loiyóre, holot molot goríyore, milzul goríyore ham gorón nan córan bilkul najaiz. Uggúa maiyafua góttu zodi neile dóile baár kuli battún fura mukammal hijab ziyán asé yián gorá foribó, zodi musolman óiye dóile. Yá kene open, fidor ga fid, fedor ga fed, keilor ga keil, funor ga fun, hollar ga holla, matar ga mata, ekkubare bilkul bái uçé fán gorí, uçé asé gorí, hoor, tight fit gorí hoor findi, bek uggúa de asé, hañdor mazé zaiyóre de asé, hamot zabe inna sore, 8 baze, 9 baze, azinda de asé, morotfuain de aiyé fán loror loror aiyér. In córiyotor mazé faida goré. Tui zodi musolman zodi óiye dóile, endilla najaiz torikar de asé ham gorón yián bilkul najaiz. Ar zodi maiyafua íba zodi biya goijjé de óile, zamaiye honodin ejazot di no faribo. Zodi ejazot diye dile to doiyusor bútore camil óibo, doiyus. Doiyusor mutaallaka mukammal hadis corif asé, doiyusor ki hukum, íbar ki obosta óibo moidane hácoror mazé. Toi murubbi ókkol, há, albatta, nizor bafor mazara asé, yáni kepi, nizor zerfua, nizor bibi, zamair fúañti, fordar sáñte, ete zai nizor ham gorónor mazé honó háraj nai. Nizor duan diye, forda findiyóre, nizor bafor fúañti, báiyor fúañti, íba duanor mazé ham gorón, musaada gorón, modot gorón, yián mazé honó háraj nai. Kintu ene direct NGO mazé sóori gorédde, loror loror morotfuain loi, maiyafuain loi, holot molot gorí, yián bilkul najaiz, haram. Kuran hadisor rocnir mazé. Toi yar mazé uggwá báiye sob buzíbolla saá de, endilla beforda, córiyotor mazé jaiz nái de, endilla torikaye zodi ham goijjé de óile, ei tiañ foicá nizor fuain suaindóre, nizor zamaire, ma bafore hábanon jaiz óibo né? Yar mazé foila sátor mazé zodi héndilla ham gorón zodi jaiz no de óile, e surotor mazé maiyafua íba zodi najaiz torika zodi ham yián goijjé de óile, e surotor maiyafua íba gunagar. Kiyamotor din juab dewa foribo, kintu tiañ foicá ziín hamaiyé, iín fuaindóre don, fuainde hon, endilla ma bafore don, ma bafe hon, báiyaindóre don, bóinaindóre don, ítara hon, ítaralla buli ar hono kismor haraj nái. Zetará hoóiya asé ítaralla. Zibá hamoiya asé, kaseb, kosob goróiya, íballa juab diye gorá foribo kiyamotor din. Íballa buli suale sal óibo. Íballa buli de asé ki óibo? Guná óibo. Allah íbar name amal mazé guná lekíbo. Endilla najaiz torikaye foicá hamai de iín, íbattú kiyamotor din juab diya foribo. Kintu ze manúiccúne hár, ítara ki golot? Nizor fuain suaindóre der dóro, bái boinore der, ma bafore der, ítara hono golot nái. Ítalla buli hon nan halal óibo, ítaralla buli ar hono istifsar nái. Kintu zodi ma bafe zodi nizor fuare kontrol goríbolla eddur zodi ba oliyul amor óiye de óile, garjiyan óiye de óile, endilla ze fuaindóre kontrol gorá foribo, endilla zamaiye bouwore kontrol gorá foribo, endilla najaiz torikaye tuáñra ham no gorá foribo, yá córiyotor mazé jaiz nái hoiyóre. Há, albatta jaiz o surotor mazé zodi muharramator fúañti fordar sáte zodi modot goré goi de óile, nizor kéti asé, kéti kuddi asé, ere asé, asara basa asé, moris sara hárar mazé asé, ker basa gorér. Endilla, endilla céc, inor mazé zodi ma bafor fúañti, báiyaindór fúañti zodi musaada goré, modot goré, fordar sáte, yíanor mazé hono kismor haraj nái. Ó amma morotfuaindór fúañti holot molot gorí ham gorón, NGO wagaira mazé yían bilkul najaiz, haram. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó de, bála asó né de? Ji huzur, mone goró nizor cóharir zamaiye bouwore zodi tui folana omuk loi matot de óile tore tin talak. Eén hoiyé de óile yar fore zodi maiyafua beçare ijazot sára maitte de óile. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tañí masalar kúlasa óiye de. Uggwá cámi cóhare nizor bibire hoiyé de ki, tui folana maiyafua loi matile tui tin talak. Eén hoiyé. Toi zodi maitte de óile maiyafua íbar loi ki talak foribo náki no foribo? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé yar agottún házar házar cót cót bar e masala yían boyan gorá giyé, endilla masala beca beci boyan gorá giyé. Toi tor borot gile tui tin talak, folana maiyafuar loi matile tui tin talak, tor báiyor loi matile tui tin talak, endilla folana omuk loi matile tui tin talak, endilla endilla masala ókkol boyan goitte goitte hono hono sef fua giyé goi. Ode ode gúri gari abar sual gorer. Ziyánor dara añárar mojmuar mazé báiyain ókkol zun asé, 1024 zon tokriban, aró oinno uggwá guruf asé, ere yó 200-300 asé, oinno oinno guruf bator mazé báiyain share gore. E fatawa in loi guruf salar din dile báiyain ó asé. Ene ene 2-3 házar foijjonto membor. Toi tarattún endilla sual ókkol zodi tokrar ódde óile, juab ó tokrar ódde óile, ítarar uore uggwá ehraj ódde no niya, tarar uggwá mudayaka ódde no niya. Óde bar bar, bar bar endilla sual gore en hoiyóre. Toi yíanor dara ki hál onora zin sualor juab lame ín ki no fúno de né? Náki fúni baade fora felo de né? Náki tuáñr uggwá diya foredde sualor juab? One zette talak diye sual, onor bouwore talak diye de sualor juab íba diya foredde. Ar zendilla ahle elom fukaha keram ókkol, aimma ókkol zetará masail ókkol istenbat goijjé, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, Imam Auza'i, Imam Sufyan Sauri, Imam Ibn Qudama, Imam Nawawi, endilla endilla aimma ókkole ze masail ókkol istenbat goijjé, onora zedún zedún maincé duniyar mazé talak diyé, un bekkún zodi zalla, ze ze talak diyé, ítalla zodi alak alak masala ódde óile, dase ehón kitab rakíbolla buli zaga ódde no faiyum duniyar mazé. Ze honó zagar mazé kitab sára ar honó ki no óibo? Zaga no tákibo, añára neçi ódde no faiyum. Neçibolla zaga no faitam. Bekkún kitabe kitab ói zaito. Masala ekkán goijjé, ekkán masala boyan goijjé, ettún házar házar masala ókkol. Zedún maincé endilla dase talak der, bekkún faida hásil gorédde ettún. Yián mani motolob ki? Onora hás gorí talakor masala ziín asé, corot di talak dor, eéñte talak dor, talak salasa asé, talak lil bain asé, rej'i asé, iín bekkún hotobar no hotobar boyan gorá giyé de no. Dusra part, talak zettó onora di no zano, talak dibolla buliyóre kazir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zai, muftir dorbarot zai, talak diya foille tui diba, ói forana maiyafua loi zodi tui matos dóri tui tin talak, en hoiyóre mufti sábe dehái ditu, torika dehái ditu, kengori talak di fare de. Toi tui rasta gane ene, tui talakor malik óiyo buliyóre, ziyót faiyót dase ene talak di felor, yián mani motolob ki? Kiyá hoito fare na? Endilla corot di talak de de ere, ekkán endilla cer asé de, cer yiánor dara talak no fore. Tui mufti sábor dorbarot zaita buliyóre cer yián tuáñre cer ditu. Yián ki? Ó bouwor dhar lagan moksud, talakor niyot no goríyore. Endilla uggwá surot asé. Te tuñí ar no zano, talak di felaiyó, talak zette di felaiyó, tuñí awam manúic, e cer asé de hoi no faro. Te tuáñr bou, sairó imamor nozdik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, sairó imamor nozdik, corot báñgile talak wake ói zaibo. Tuñí hoiyó de ki, folana maiyafuar loi matile tui tin talak en hoiyó de no né? Tuáñr bou zodi maiyafua íbar loi maitté de óile, tin talak ói zaibo goi, sairó imamor nozdik. Ere laribar kissú nai. Bayin ói zaibo goi, rojator dóra emkaniya nai. Amma ulamaye muasirin hoó de ki, e talak roji óibo zodi maitté de óile, há no zole. Kiyólla masailor mazé ikhtilaf. Arekkán part óilde ki, e masala inor mazé zamai bou dunú sóttu fusár lowa fore. Talakor masala kazir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zaiyóre yián masala hal gora fore. Ere tuñí alal hawa añára fatawa dir, direct onorattú fusár lor, ya zamai talak kengori diye de, ar bouworttún, bouwore hoó de ki tuñí talak kengori diye de, yián janebanottún, torofanottún hotá fúna fore, talakor masala iín. Te añára kengori juab diyo de durottún? Tahakik sára, zana sára. Etolla kadi ókkole hukum de, kuwrot. Zar hañsé dolil asé, tar fokke. Kintu fatawa zin asé, iín diyanotor fatawa diya foribo. Ziyán ain hakikot zikká ikká, endilla gori fatawa diya fore. Tar bade añára saile zendilla sual goijje, sual mikká modde nozor gori juab di fele e hotare. Etolla onor masala iín mazé ikhtilaf, ahle elmor dormiyanor mazé. Jumhur ulama, aimmaye arbar nozdik, zodi hanes óiye de óile, tuñí tuáñr bouwore hoiyó de ki, tui folana maiyafuar loi matile tui tin talak. Zodi maitté de óile, tin talak wake ói zaibo goi. E maiyafua íba ar uggwá dusra nombor cami biya goron sára zouja óile halal no óibo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif mazé formar, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Neka cori gora foribo, saiyo abar mok tok diba, gorikka diba saiyo. Gorikka haram. Jaiz nai coriyotor mazé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, "ألا أخبركم بالتيس المستعار؟" Sahaba keram ókkole hoó de ki, feñça kereya gori ano de, feñça kereya gori ano de. Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. قالوا بلى يا رسول الله. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Tehsil mustahar honó, uwán Goríkka uwá, Moggor Goríkka ibáre hoó tehsil mustahar. Ze zamailla buli hálal gorí der ibáre, ibá óilde ki muhallal lahu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "لعن الله المحلل والمحلل له، والعياذ بالله." Hadis sahih. Ita añárar decór mazé uwá feththa mole, hudun asé feththa mole sino né? Tiya háiballa buli ore fethor zimma Allah loiye to. Allah subhanahu wa taala formadde ki, "وفي السماء رزقكم وما توعدون. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Goru, sóol, kura, ín các goijjé niki? Allah ítarar rizek hábar de no né? Zedún januar asé, zi ruh asé, ítarar rizek Allah der de no né? Tuáñr rizek ó Allah de asé, mukorror gorí raikké, to Allattú tolob goró na. "وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله." Dua din na thiañ loi de asé, tuñí endilla iman besi felor, córiyot besi felor. Moggor jaiz dor. Kuttái, kuttái, montek foijjé dua, falsafa, mashallah, tabarakallah. Omar montekor mazé beci kom moloi sáb ibá. Sullumul Ulum fora de ze. Mirkat fora de ze. Montek beci zane de. Kuttái, kuttái, kuttái. Tar bade asé córiyotor uldha, hadisor uldha, masala hodin boyan gore. Añáre 5000 tiya de, 10,000 tiya de, tor boure añí hálal gorí diyum. Fulana kitab mazé, fekar kitab mazé endilla asé. Fekar kitab, aijja óite ekkán hotá mocuwarar sáte, mani mocuwara hísabe hoiddé báiyain ókkol, murubbi ókkol, hás gorí ulama hozorot ókkol. Fekar kitabor, ze hono fekar kitabor ebarot yián dolil no bone, hujjot no bone, zetún foijjonto fekar kitabor ebarotor fisé hadis Kuran hono dolil nai. Ar folana mufti sábe hoiye, folana muhaddes sábe hoiye, folana imam sábe hoiye, folana khotib sábe hoiye, yián honodin dolil ói no fare, zetún foijjonto ítara bid-dolil bis-subut hotá yián no hoó. Kuran hadisor dolil diya foribo. Sairgán cizor dara córiyot sabet ó. Kitabullah, sunnatur Rasul, ijmai ummah, qiyas. Khotib sábor hotá hujjot no bone, dolil no bone, córiyot no. Fikar kitabor ebarot hotá no hoó to ere, dolil bonibo hoiye de ere. Ere imma dolil táibo tuáñttún Kitabullar otóba sunnatur Rasul, yani hadisor. Otóba masala yián mazé zodi ahale elom bekkún zodi ijma óiye de óile, hono haraj nai. Ijma umma mani sahaba keram ókkol. Bekkún ijma, hono hotar mazé, hono koulor mazé, hono amolor mazé, zendilla niki tartibul Quran. Hozrot Osman rodiyallahu taala anhu zomanar mazé Kuran Córif ibáre ki goijjé? 30 fara hoite tartib diye. Te 30 fara to tui 31 fara gorí no fariba, 29 fara gorí no fariba. Zendilla tartib diye endilla. Ijma umma. Etolla buli ore talakor masala beci hassas, talak diya foille onora di no felaiyo, muftir dorbarot zai, kazir dorbarot zai talak diyo, ítara saiyore zendilla gora fore endilla goribo, yián córiyot ó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Alal akal, bouwor torfottún uggwá hákom, inde zamair torfottún uggwá hákom, córa córiyot buzé zendilla. Ere masala yián di, zodi dorhar foille ítara córot di talak dibo, tuáñre rasta dehái dibo, zeéngori talak diya fore eéngori. Tui awam manúic kissú no zano. Honikka zodi talakor niyot no gorí ore zodi takhfif, dhar lagan moksud zodi ói de óile, talak wake no óibo. Sónor kaffara dibo. Endilla masala ekkán cér asé to, to tuáñra kintu no zano. To no zano de to no diya no foribo na. Acá gorí eddur foijjonto sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.